الحبيب عمر بن محمد بن سعد بن حبيب وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار
الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقهم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوا اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم ونشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء بلى وهو الخلاق العليم.
كل شيء قيدا. اللهم اجعلنا واياهم في كنفك وامانك وعياذك من كل شيطان مريض وجبال عنيد وذي عين وذي بغل وذي حسد ومن شر كل ذي شر انك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافيه والسلامه وهددنا بالتقوى والاستقامه واعذنا من موجبات الندامه انك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا واولادنا ومشايخنا واخواننا في الدين واصحابنا ولمن احبنا فيك ولمن احسن الينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتابعه له ظاهرا وباطنا في عافيه وسلامه برحمتك يا ارحم الراحمين. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وإلى ثم إلى روحه صاحب الراتب قدوة وهو الإرشاد وغوث العباد والجلال الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد شيخ لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا اله الا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا اله الا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بك من
كلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. وإنا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. وإنا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. وإنا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر ربنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله Allah.
الفاتحة إلى أرواح سادتنا صوفيتنا ما كانوا حلت الله من مشارق الأرض إلى مغاربها، أن الله يعلي درجاتهم بالجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى روح سيدنا صاحب مرات الكتب الأرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصوله وفروعهم، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويعظمنا بجاههم وينفعنا بهم ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفهاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى أرواح كافات عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين وذوي العقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين، وإلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كروب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمحن والمؤذين والمعتدين من قريب أو بعيد ويرخي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويعطي كل سائل منا ومنكم سهولا على ما يرضي الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وأفراد عنا في خير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Masing-masing angkat tangan bermohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفى. يا ربي
والتقوى رفا. يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسى. يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسى. يا ربي صل على محمد واسلم من ربي خير مهيا. يا ربي صل على إلى ربي خير مهيا. يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجع. يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجع. يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعفو وانفع. يا ربي صل على وعبانا الله عليه وعلى ذلك مطار
Oh,
الفاتح برحمة الله سبحانه وتعالى. Kita akan berhenti sebentar untuk solat isyak kerana tinggal lagi 2 minit sahaja isyak akan masuk, maka kita berhenti sebentar daripada majlis maulid dan insyaAllah selesai daripada solat isyak kita akan sambung kembali. Sebelum itu saya mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kepada semua para jemaah yang hadir, terutama kepada sahabat saya Akhi Nafillah, Akhi Al-Karim Ustaz Kauthari, dan juga anggota keluarga saya, pakcik saya yang ada di sana, dan juga semua para jemaah yang datang dari Woodland, Abang Hasnul dan ahli keluarga yang dari Woodland. Juga tak dapat saya nak sebut satu persatu, Masya Allah ya, ramai yang hadir. Begitu juga dengan kaum muslimat yang hadir, Masya Allah. Alhamdulillah, dari Pasir Ris, dari Kepuk, dari Woodland, dari Bukit Batok ya, Masya Allah, Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah. Mudah-mudahan kehadiran kita semua dalam majlis ini diberkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak keluar kita daripada majlis ini kecuali Allah Subhanahu wa taala telah mengampunkan semua dosa-dosa kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتلال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومواله. Sekali lagi saya mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kepada semua para jemaah Habibana Alwi Al-Kaf, ahlan wa sahlan bil Habib, insyaAllah. Hayakumullah bil Habib, insyaAllah. Kepada semua para jemaah yang datang, Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Sebelum kita mulakan majlis para jemaah sekalian, sebelum kita sambung majlis, mahu fadal. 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 Sebelum kita mulakan majlis para jemaah sekalian, atas nama majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita mengucapkan jutaan terima kasih kepada para jemaah yang telah memberikan sumbangan keuangan untuk keperluan majlis. Sekiranya ada para jemaah yang ingin memberikan sumbangan untuk keperluan majlis, di sini kita dah keluarkan di skrin. Alhamdulillah, berkat sokongan doa para jemaah sekalian, kita dah ada PayNow, kita dah ada bank account sendiri. Jadi sesiapa kalau ada hajat nak membantu majlis Rasulullah, boleh langsung PayNow dan ataupun transfer kepada jemaah sekalian. Kita masih lagi sedang mengumpulkan dana untuk kita
mempersiapkan pada bulan, insyaAllah mungkin pada bulan November atau pada bulan Disember, insyaAllah kita akan mengadakan haul memperingati wafat almarhum pendiri Majlis Rasulullah SAW, iaitu Al-Habib Mundir bin Fu'an bin Abdul Rahman Al-Musawah. Kita mengalu-alukan sokongan, doa, derma daripada jemaah sekalian. Dan untuk pengetahuan para jemaah, tadi sewaktu kita mulakan majlis, banyak WhatsApp yang masuk pada saya yang tanya macam-macam. Baik, apa yang boleh saya jawab, saya jawab pada jemaah sekalian. Ada yang bertanya, tak ada live streaming ke majlis seperti yang telah saya jelaskan pada bulan yang lalu, kerana kita sekarang ini telah semua kembali seperti semula kala, ya, sedia kala. Dulu kita mengadakan live streaming kerana COVID, ya, nak datang ke masjid pun susah, perlu register dan sana dan sini, maka kita mengadakan secara live streaming. Tetapi setelah semua kembali seperti sedia kala, kita tidak mengadakan live streaming. Ya, kenapa kita tidak mengadakan live streaming? Ya, kita mahu majlis ini berada di masjid, dan kita mahu umat Islam datang ke masjid, meraihkan masjid, ya, memenuhkan rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Masjid merupakan rumah Allah, dan ia merupakan tanggungjawab, our responsibility untuk menghidupkan masjid. Maka kita datang ke masjid, dan alhamdulillah hari ini ramai yang datang, masya-Allah. Subhanallah, Cik Yah pun ada kat sana. Mudah-mudahan Allah Taala panjangkan usia Cik Yah, masya-Allah. Dan juga ada yang tanya dengan saya, boleh tak ustaz kalau setiap bulan majlis Rasulullah kita nak hantar pada makan, kita nak berikan jemaah-jemaah makan? Baik. Boleh pada jemaah sekalian. Saya jawab ini, boleh. Ya, siapa ada hajat, mungkin dia ada hajat nak memberi makanan kepada para jemaah, boleh. Tetapi saya minta tolong, ya, kerana kita kekurangan kaki tangan. Jadi para jemaah kalau nak bawa barang makan, nak menghadiahkan kepada semua jemaah-jemaah yang hadir ini, harap datang, harap barang makan tersebut dengan berbentuk bento, bungkus, dan sudah diisikan di dalam plastik. Jadi nanti kita boleh taruh di pintu pagar masjid. Jadi jemaah keluar boleh sila ambil, ya, boleh ambil. Dan ada juga yang tanya pada saya, boleh tak ustaz, saya pun ada kenal beberapa ustaz-ustaz, ulama-ulama dari luar negeri, nak jemput mereka datang ke majlis Rasulullah. Boleh datang, tak jadi masalah. Tetapi perlu untuk kita faham, ya, di negara kita, negara kita Singapura ni, ada undang-undang para jemaah sekalian. Untuk para alim ulama dalam negeri, lokal, saya ulama-ulama, ya, Ustaz Kausar dan juga ustaz-ustaz yang lain, ya, mereka kalau nak ceramah, nak mengajar di masjid, nak berkhutbah, mesti ada ARS. Tak ada ARS, mereka boleh hadir sahaja, tapi tak boleh ceramah. Itu untuk lokal. Kalau ada para alim ulama dari luar negeri nak datang, boleh, tapi mesti ada permit. Permit tersebut, contoh katakan majlis Rasulullah jemput para habaib, kiai ke, ustaz ke, maulana ke, syekh mana ke datang, maka majlis Rasulullah perlu apply permit ke pihak government dan ke pihak Majlis Ugama Islam Singapura. Ya, apabila telah dapat permit tersebut, barulah orang itu, ulama tersebut, boleh berceramah. Ini undang-undang negara kita. Ya, undang-undang negara kita. Setiap negara ada undang-undangnya. Ya, awak kalau pergi Malaysia pun, di Johor dia ada undang-undang sendiri, Negeri Sembilan ada undang-undang sendiri. Ya, Melaka ada undang-undang, ada undang-undang sendiri. Tempoh hari beberapa bulan yang lalu saya diundang di Melaka pun sama, diminta ustaz ada sijil apa. Ya, jadi prosesnya satu bulan. Itu dekat negeri Melaka. Kalau dekat negeri kita, memang undang-undang dia prosesnya 60 hari. Ya, 60 hari. It will take 2 months to process to get the permit. Jadi itu yang bertanya kepada saya. Ya, itu yang bertanya kepada saya. Ya.
Dan juga ada yang tanya, boleh tak Ustaz kalau kita ada hajat nak buat majlis nikah di majlis Rasulullah? Baik, saya jawab, masjid terbuka kepada semua. Majlis Rasulullah tidak saya khususkan kepada jemaah-jemaah saya. Buka umum, siapa nak datang silakan datang. Kalau awak ada hajat nak diadakan majlis nikah di majlis Rasulullah, boleh, tapi harap hubungi pihak masjid. Kasih tahu pihak masjid nak buat nikah di majlis nikah di masjid. Nanti awak hubungi saya supaya kita dapat atur waktu, ya, jam berapa bagus kali datang, lepas tu diadakan majlis nikah, dan habis daripada majlis nikah, ya, pengantin dan siapa-siapa jemputan daripada pihak pengantin boleh bersurai sebab kita nak teruskan majlis. Ya, kita nak teruskan majlis. Jadi, ya, tak payah bawa barang makan apa-apalah. Ya, kalau nak majlis nikah tu nanti lepas majlis nikah nak ada makan pun susah sebab kita nak teruskan majlis. Boleh tak nak bawa dulang-dulang? Awak nak bawa-bawa lah. Yang penting majlis nikah tu apa? Majlis nikah tu yang penting dia adalah apa? Pengantin lelaki, pengantin perempuan, wali, saksi dan mas kahwin. Ya, ini lima rukun nikah. Lima rukun mesti ada. Salah satu dari lima tak ada, tak boleh jalankan nikah. Ya, tak boleh jalankan nikah. Begitu dia. Ya, ada lagi yang bertanya, Ustaz, kalau kita dah ada baby, kita nak buat majlis cukur rambut, boleh tak Ustaz? Boleh, silakan datang. Silakan datang insya-Allah, ya. Silakan datang. Mungkin kalau baby mungkin boleh sampai masjid pukul 9 lah, ya, sebab pukul 9 nanti kita continue kita punya maulid insya-Allah, ya. Itulah beberapa soalan-soalan yang ditanyakan, yang di WhatsAppkan kepada saya, ya. Dan alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak, ya, para jemaah ada yang berhajat untuk bertabaruk nak ambil berkat daripada majlis. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala kabulkan hajat-hajat kita semua insya-Allah. Baik, insya-Allah kita akan teruskan majlis maulid kita. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wa qad nashara ilahu nu'utahu fi kutb bayyanaha lana tibyana. Sallallahu alaihi. لما آتيتكم من حكمة إحسانا وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا فهو وإذ جاء الأخير مقدم يمشون تحت لوان من نادانا صلى الله عليه يا أمة الإسلام أول شفيع ومشفع فنفدت لا نتوانا صلى الله عليه حتى أنادى الفعوة وسمت عطا وقل يسمع لقولك نجم فخرك بانا صلى الله عليه ولواء حمد الله جل بيدي ولا أولا آتي لنا اندلانا صلى الله عليه وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حواك الله منهم حنانا صلى الله عليه والجوف يعطيك فترضى جل من معد تأخر عنا طار روحانا صلى الله عليه محمد عليه كيف تزيح عن القلوب وانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلوا أنا يا فوزان
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Kasidah yang baru kita dengar merupakan karangan susunan daripada Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habashi radhiyallahu an, yang beliau penulis kasidah ini, karang kasidah ini kerana cintakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah para alim ulama dahulu kala, mereka memuji kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam menerusi kalam-kalam mereka, tulisan-tulisan mereka. Maka apabila dibaca tulisan mereka, terketuk pintu hati kita, menambahkan kasih sayang cinta kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah sekalian, sebelum kita sambung daripada bacaan maulid kita, kita minta sepatah dua kata nasihat daripada guru kita Al-Mukarram Da'ya ila Allah Ustaz Muhammad Kautsari. Falyatafadhal masyhur. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله شكر حضرة الله سبحانه وتعالى لأتس limpah kasih sayang الله سبحانه وتعالى kepada kita semua. Alhamdulillah, masih lagi Allah SWT memanjangkan usia kita di dalam dunia yang sementara ini. Dan sesungguhnya setiap waktu yang kita perolehi untuk menyedut lagi oksigen di muka bumi Allah SWT ini adalah sangat-sangat tidak terkira akan nilainya, kerana walaupun nampak hanya begitu, harganya adalah boleh jadi menjadi setahun, lima tahun. Malahan ada caranya untuk orang-orang yang beramal boleh menukar ganti waktu yang hanya setengah minit, apatah lagi satu minit, menjadi ribuan tahun daripada umurnya. Bagaimana pula sekiranya seseorang itu hidup sehingga satu hari penuh 24 jam, namun sekiranya hari-hari itu tidak dilakukan dengan sesuatu, tidak diisi dengan amal yang bermanfaat, maka jadilah modalnya satu hari dibaliki satu hari 24 jam juga, atau bahkan kurang lagi kerana banyaknya maksiat. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, mungkin tidak kelewatan lagi untuk saya mengucapkan selamat tahun baru Hijri, Hijrah 1445. Para jemaah sekalian, kita bila berada di hadapan ini, kita pun tak tahu kita berbual apa. Sebab tiba-tiba dikasih mikrofon macam gini ni, dia tergamam sikit lah. Jadi apa yang keluar-keluar ni. Kalau tanya hari apa pun silap-silap tak tahu hari apa. Kita tahu hari ini Jumaat malam Sabtu ni. Alhamdulillah. Mama nak cuma cakap, tengok macam mana dia. Main kamu keluar Allah, tak ingat nanti. Alhamdulillah, syukur. Alhamdulillah. Sedikit yang saya nyatakan bahawa ini kira-kira majlis yang pertama pada tahun baru Hijri. Alhamdulillah, kehadiran yang sangat-sangat memperansangkan dah berbanding dengan saya ingat yang pertama yang kita mula kemarin. Ada kurang sikit Ustaz, pertama lepas pada buka tu. Bulan lepas Alhamdulillah boleh tahan juga, tapi tidak seramai yang ini. Dan insya Allah boleh ramai lagi kalau kita tuan-tuan, perempuan, adik-adik sekalian, sama-sama kita ajak ahli keluarga kita yang berada di rumah itu hadir, ataupun jiran-jiran kita yang ahli mayat Islam lah. Jiran Cina tak hadir lah dia. Ataupun saudara mara kita yang berada di lain-lain blok, di lain-lain daerah, datang. Kawan-kawan, sahabat handai kita supaya datang. Ringkas saya sebutkan bahawa sejak kita mengenal Ustaz Hasan Saiful Izzah ni dan menghadiri majlis, terkhususnya majlis bulanan di bawah majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, penuh dengan barakah. Penuh dengan barakah dan penuh dengan manfaat. Sesungguhnya majlis bulanan
yang dibikin oleh Ustaz Hasan di bawah anjuran Majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini penuh dengan cahayanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sangat-sangat bertuahlah kita semua yang hadir dapat memenuhi ruangan yang penuh barakah ini. Jadi kali itu saya mengajak sekali kepada saudara mara saya yang berada di sekitaran Singapura ini untuk hadir di samping menyokong programnya Majlis Rasulullah SAW agar kita keluar daripada majlis ini, di badan kita ini, di pakaian kita ini, bahkan kalau bagus lagi di minda kita dan di hati kita ini ada dia tersisa daripada cahaya-cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah sekalian, macam Ustaz Hasan, macam saya yang ada keluarga saya dekat sini, bila kita dapat melihat wajah-wajah yang familiar dengan kita, sahabat-sahabat lama kita yang hadir, bila kita dapat melihat wajah-wajah mereka tu, kita rasa sangat bahagia. Kita rasa sangat happy kerana kita ini sebenarnya bagaikan satu keluarga. Kita hidup di dunia ini tidak lama. Sekadar antara Zuhur dan Asar hanya 2-3 jam sahaja. Sekadar waktu Duha hanya 2-3 jam sahaja. Kan begitu dinyatakan oleh Allah SWT dalam Al-Quran. Bahkan kalau betul sekali, oleh yang demikian, bila kita dapat bersama begini, kita membayang-bayangkan bahawa suatu waktu nanti ketika kita di alam mahsyar berkumpul bersama dan bergerak bersama, ketahuilah bahawa pintu syurga itu luas sekali. Pintu syurga ini luas dan ada terkadang orang masuk syurga itu bersendirian. Bahkan ada orang yang masuk syurga itu secara jamaah. Kita membayangkan bahawa alangkah baiknya kalau ahli keluarga kita yang dulu di dunia dahulu ada kesan-kesannya cahaya Rasulullah SAW, dapatlah kita suatu waktu nanti kalau Ustaz Hasan memimpin di hadapan kita dan beliau memandang ke kiri dan ke kanan. Inilah kita. Mana mamu? Contoh. Mana mami? Tak. Mana cik ya? Di mana mana pelajar ni? Ada ustaz. Selalu saya sebutkan begini. Baik, semua sudah ada. Ditanyakan satu persatu. Semua sudah ada? Sudah ada. Baik, bismillah. Masuk langkah ke syurga itu kaki kanan, sama-sama kita masuk. Tapi sihat dan mudah-mudahan kita tiba juga pada haul Al-Habib Mundir pada bulan 11 nanti, dan mudah-mudahan kita semua dapat hadir insya-Allah. Minta maaf tuan-tuan puan sekiranya ada tersalah kata saya dalam pembicaraan ini. Mudah-mudahan kita semua beroleh manfaat. Dan ingat janji kita sama-sama, kalau tidak ada urusan yang mendesak, terdesak, yang terjun sangat, tak boleh hadir apa semua, maka hadirlah. Kalau biasa-biasa, hadirlah. Kalau sekadar kita ni ada sebab-sebab lain, ada alasan, memang banyak sekali, seribu satu alasan kita ada. Tapi kalau tidak ada alasan yang terlalu terdesak, mendesak, urgent, maka hadir sahajalah ke majlis ini pada setiap hari Jumaat minggu ketiga malam. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih apa yang telah disampaikan oleh Ustaz Kauthar. Alhamdulillah, Ustaz Kauthar ini juga merupakan seorang ulama para jemaah sekalian. Asal dari bumi Kelantan. Kelantan itu dulu disebut Serambi Mekah. Ya. Banyak para alim ulama di Kelantan dulu, para jemaah sekalian, ulama tanah Melayu kita.
hebat-hebat ulama-ulama di sana dan telah pun berumah tangga dengan orang Singapura dan telah menetap di Singapura dah lama dah menetap dah. Dan Ustaz Kawasan ini merupakan salah seorang daripada anak murid Mufti Besar Mesir, ya, mantan Mufti Besar Mesir, iaitu Profesor Dr. Ali Jumaah Al-Alim Al-Alamah, Profesor Dr. Ali Jumaah. Bukan calang-calang orang pada jemaah sekalian. Tempoh hari beliau hadir di Kuala Lumpur bersama Tuan Guru Al-Arif Billah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib. Kita juga doakan mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia Ustaz Kawthar dan mudah-mudahan diberikan kesihatan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin Allahumma amin. Kita teruskan dengan bacaan maulid. Fadhil. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. لما دنا وقت البروز لأحمد أن يذهب ما شاءه قد كان. صلى الله عليه. أمته الأم الأمينة بنت وهب من لها أعلني له مكانا. صلى الله عليه. من والد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهان. Oh,
صلِّ وسلِّم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. Mari sama-sama kita mempelajari sepotong hadis daripada hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam qala an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam qala inna uhudan jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Fahamdan li rabbin khassana bi Muhammadin wa anqadhana min dhulmatil jahli wal dayajiri. Alhamdulillah alladhi hadana bi 'abdihil mukhtari man da'ana إليه بالإذن وقد نادانا. لبيك يا من دلنا وهدانا. لبيك يا رسول الله. لبيك يا نبي الله. لبيك يا حبيب الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Hadis yang baru saja kita baca yang memberikan kita peringatan kepada satu keadaan, satu tempat yang mana ia merupakan sebuah bongkahan batu yang besar yang disebut dengan Uhud. Ia kalau kita dengar perkataan Uhud, maka kita akan teringat terletak bongkahan batu yang besar ini di sebuah kota yang mana telah berubah kota itu dengan kedatangan seorang purnama yang disambut kedatangannya tatkala beliau diperintahkan pada bulan ini Muharram meninggalkan tanah kelahirannya yaitu kota Mekah dan bermusafir berhijrah ke sebuah tempat yang mana di kawasan tersebut beliau tidak ada saudara mara, beliau tidak ada tempat tinggal, beliau tidak ada harta apa-apa pun, meninggalkan tempat kelahirannya di kota Mekah menuju ke kota yang pada saat tersebut dinamakan Yathrib. Apabila datangnya beliau disambut dengan alunan-alunan yang telah sekian lama ditunggu oleh umat manusia di kota tersebut. Ada yang menaiki pohon kurmanya, ada yang naik bumbung rumahnya sambil melihat apakah ada bayang-bayang dua hamba Allah yang mulia. Apakah ada dua orang tersebut tiba-tiba muncul dari kejauhan yang disambut oleh penduduk-penduduk yang pada waktu tersebut dengan beliau melantunkan syair-syair memuji kepada seorang hamba Allah yang agung ini dengan sambutannya Ola al-Badru alaina min zaniyatil wada wajabat syukru ala
disebutkan telah kenapa penduduk pada waktu tersebut, penduduk-penduduk di kota tersebut menyebutkan tola'a telah terbit. Tola'al badru bulan purnama alaina ke atas kami. Berarti apa? Telah datang, telah sampai, telah hadir bulan purnama. Apa itu bulan purnama? Tidak lain dan tidak bukan Nabi Yuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang sibuk dengan gerhana bulan, orang sibuk dengan gerhana matahari, orang sibuk dengan cuaca siang malam petang. Kita mempunyai bulan, kita mempunyai matahari, kita mempunyai segala-galanya. Orang sibuk dengan idol sana dan sini, sampai ada world idol, ada national idol, ada Asian idol, bermacam-macam idol. Sedangkan kita umat Islam ada idol kita, yaitu Al-Badru Muhammad. Disebut telah datang, telah terbit, telah sampai, telah hadir bulan purnama. Ini keluar daripada ucapan penduduk yang ada pada kawasan tersebut, keluar daripada mulut mereka. Bukan hadis, bukan Quran, keluar daripada mulut mereka. Kenapa boleh keluar daripada mulut mereka dan sampai sekarang tidak ada satu pun keterangan berani mengatakan ini adalah ucapan yang tidak benar? Siapa mereka ini? Penduduk-penduduk di kawasan tersebut. Soalnya satu, kenapa mereka panggil Rasulullah dengan Al-Badru? Tala'al Badru, bulan purnama. Kenapa mereka panggil Al-Badru? Disebutkan dalam kitab-kitab sejarah, tatkala baginda Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiba di kota tersebut pada siang hari, matahari yang ada pada saat tersebut terik, tetapi tidak ada bayang-bayang baginda sama sekali. Disebut Badru kerana tatkala baginda datang, bagindalah cahaya, menerangkan segenap rumah-rumah yang ada di kota tersebut, menerangkan setiap hati-hati penduduk yang ada di kawasan tersebut, dan bertukarlah nama kawasan itu dari Yathrib yang artinya gelap gelita. Gelap gelita, bertukarlah kawasan itu dengan bernama Al-Madinatul Munawwarah. Kota Al-Madinah Al-Munawwarah yang bercahaya. Siapa itu Munawwarah? Sayyiduna Muhammad. Dan disitulah juga apabila hadis yang barusan saja kita baca bersama, ia mengingatkan kita pada satu tempat yang mana disebut dengan Uhud. Kenapa disebut Uhud? Apa sebab disebut Uhud, para jemaah sekalian? Makna Uhud adalah tunggal satu. Dan ia merupakan, kenapa disebut satu? Itu dia, satu saja. Kenapa disebut demikian? Kerana tidak ada selain daripada dia. Apa maksudnya? Gunung-gunung Bukit Bakau yang ada di kota Madinah tidak semegah Gunung Uhud. Bukit-bukit yang ada di kota Madinah tidaklah sebesar Gunung Uhud. Pada hujung Gunung Uhud sampai ke hujung Gunung Uhud tersebut tertulis Mim, Ha, Mim, Dal. Apa bunyinya? Muhammad. Muhammad. Muhammad.
sampai Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu dalam sebuah hadis yang memperjelaskan hadza jabalun, inilah dia bukit, yuhibbuna wa nuhibbu, yang ia mencintai kami dan kami mencintainya. Allahumma inna Ibrahima harrama Makkata. Ya Allah, sesungguhnya Sayyidina Ibrahim alaihi salam telah mensucikan kota Mekah, melindungi kota Mekah dengan beliau membina kembali Ka'bah dengan putranya Nabi Allah Ismail alaihi salam. Wa inni harramtu ma baina labataiha, dan sesungguhnya aku mensucikan di antara dua kota batu hitam, yaitu Al-Madinah. Kenapa disebut kota batu hitam? Kenapa disebut kota batu hitam? Disebut kota batu hitam kerana pada saat tersebut keliling kota Madinah ini gunung-gunungnya berwarna hitam. Tetapi dengan datangnya Rasulullah, hitam itu menjadi terang. Dan dijelaskan juga bahawasanya di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari rahimallahu taala memperjelaskan hadhihi qabah wa hadha uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, inilah dia kota Qabah yang baik. Apa arti Qabah? Kita dengar ada keterangan-keterangan yang menamakan kota tersebut Madinah Munawwarah dengan disebut Ya Ahla Taibah, sampai disyairkan Ya Taibah, wahai penduduk Taibah. Itu dia hadhihi Qabah wa hadha Uhud, dan inilah dia gunung Uhud, jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, gunung ataupun bukit yang kami yang mencintai kami dan kami mencintainya. Dan disebutkan juga di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ketika baginda Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang ke gunung Uhud, bergegar gunung Uhud tersebut, berguncang gunung Uhud tersebut, bergoyang gunung Uhud tersebut, sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan Uhud, Uhud, diamlah kamu wahai Uhud, tenanglah kamu wahai Uhud, fa innama alaika nabi, sesungguhnya di atas kamu sekarang ini seorang nabi, wasiddiq, dan seorang siddiq yaitu Sayyiduna Abu Bakar, wa syahidan, dan dua orang saksi yaitu Sayyidina Umar dan Sayyidina Uthman radhiyallahu anhum ajma'in. Gunung Uhud bergegar para jemaah sekalian. Kalau bergegar gunung Uhud, fahamlah kita. Nabi jelaskan Uthbud, diamlah wahai Uhud, tenanglah wahai Uhud. Kalaulah gunung Uhud itu bergegar, berarti gunung Uhud itu kenal dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah di Raudhah Asy-Syarif, kalaulah di Raudhah Asy-Syarif yang kita sebut dengan Taman Raudhah, kisahnya terdapat sebatang pokok, sebatang batang terikrang, batang pokok kurma yang telah kering, yang dalam bahasa Arab dan juga di dalam hadis-hadis disebut dengan Al-Jidhik. That tree trunk, we call it Al-Jidhik in Arabic. Itu tree trunk cry, menangis, menangisnya pokok tersebut, batang pokok itu, dengan tangisan seperti tangisan seorang bayi yang kehilangan ibu.
Sampai dalam hadis diperjelaskan bahwasanya batang pokok tersebut menangis dan mengeluarkan suara seperti suara bayi yang kehilangan ibu. Bangunlah Nabi sallallahu alaihi wasallam memeluk batang pokok tersebut. Kerana batang pokok tersebut sudah tidak disandari oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka berkata para alim ulama, sekiranya Nabi tidak bangun dan Nabi tidak peluk itu batang pokok kurma, maka sampai kiamatlah batang pokok kurma itu akan menangis. Tatkala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di dalam perut ibunya Sayyidatina Aminah radhiyallahu anha, keluar Sayyidatina Aminah dari rumahnya berjalan dan terdapat batu-batu kecil yang apabila dipijak oleh Sayyidatina Aminah akan tergelincir jatuh. Terberhenti Sayyidatina Aminah kerana mendengarkan suara daripada batu-batu kecil tersebut dengan kalau dalam bahasa kita dijelaskan tepi-tepi Rasulullah nak jalan. Itu Rasulullah masih dalam perut. Dalam perut ibunya yang mulia Sayyidatina Aminah radhiyallahu anha. Maka di sini para jemaah yang dirahmati Allah, diberikan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam berikan kita clue tentang gunung yang tidak bermata, tidak bertelinga, tidak bermulut, tidak berhidung, tidak berkaki, tidak bertangan seperti manusia, tetapi gunung itu kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Nabi jelaskan uthbut ya Uhud, diam kau wahai Uhud. Maka Nabi memberikan kita clue dengan bagaimana kalaulah Nabi jelaskan gunung Uhud ini mencintai kami dan kami mencintai gunung Uhud, dan inilah gunung salah satu-satunya gunung dari syurga yang dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keluhnya di sini apa para jemaah sekalian? Teka-tekinya di sini apa para jemaah sekalian? Mudah-mudahan kita semua yang berkumpul ini dipanjangkan usia oleh Allah, dikurniakan rezeki yang barakah, dapat kita datang ke kota Mekah dan Madinah, selesai daripada urusan kita di Mekah, bergegaslah kita ke kota Madinah menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mendatangi Gunung Uhud. Cepat-cepat selesaikan urusan kita di kota Mekah. 2 hari, 3 hari cukup keluar dari kota Mekah. Duduk di Madinah. Datang ke Madinah. Duduk 4 hari, 5 hari, 6 hari, 7 hari, 10 hari, duduk. Bahkan mulia kota Madinah tersebut, Nabi sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan, barang siapa yang dapat mendirikan solat selama 40 waktu di kota Madinah, maka Allah haramkan jasadnya dari menyentuh api neraka dan haramkan jasadnya dari terjerumus ke dalam lembah nifaq. Apa itu nifaq? Jadi orang hipokrit 40 waktu berturut-turut pada zaman sekali. Mulianya kota Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulianya kota Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kenapa Nabi jelaskan Gunung Uhud mencintai kami dan kami mencintai Gunung Uhud? Di situlah terjadi peperangan. Yang mana kita tahu kalau sebut Uhud berarti perang Uhud. Di perang Uhud itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terjatuh dari kudanya. Patah giginya. Sayyidina Umar apabila lihat Nabi jatuh, para sahabat-sahabat nampak Nabi jatuh, ada yang terkam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka termasuklah anak panah di tubuh badan sahabat-sahabat, kubur mereka.
Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu yang begitu gagah, dan kita tahu betapa agung dan betapa hebatnya sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, sampai diperjelaskan lorong yang dijalan oleh Sayyidina Umar, syaitan takut mau jalan. Syaitan takut mau jalan. Tatkala nampak Nabi jatuh dari kudanya, Sayyidina Umar mengetis kudanya, dan kudanya lari dengan begitu kencang. Ibarat kudanya itu lari tidak menyentuh tanah, kuda itu seperti terbang dan memercikkan api daripada kaki kudanya. Dan Sayyidina Umar memiringkan badannya, memegang tali kuda dan menyambut Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan lantas diangkat oleh Sayyidina Umar, meletakkan di belakang tubuh badannya, dan lari begitu kencang lagi kuda tersebut, sampailah ke kaki Gunung Uhud, dan Sayyidina Umar mengangkat Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai naik ke Gunung Uhud dan masuk ke dalam gua yang ada di Gunung Uhud, dan Nabi berehat di situ. Dan di situlah Sayyidina Umar nampak Nabi sallallahu alaihi wasallam mulutnya berdarah, dan Nabi tadah darah dengan tangan Nabi. Nabi tadah tangan darah. Sayyidina Umar tanya, "Ya Rasulullah, kenapa kau tadah tanganmu?" Supaya darah itu tidak merintis jatuh dekat bumi. Maka dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya malaikat yang menjaga kawasan Uhud ini, beliau berkata, sekiranya setetes darah Rasulullah jatuh ke bumi ini, maka aku akan angkat ini Gunung Uhud dan aku kembalikan. Lihat agung Nabi sallallahu alaihi wasallam, mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sayang dengan umatnya. Zaman sekarang banyak orang jelaskan, kenapa kita perlu berlebih-lebihan kepada Rasulullah? Kenapa kita perlu sedih, perlu nangis dengan cerita Rasulullah? Jawabannya, 1445 tahun yang dulu Rasulullah telah menangiskan untuk kita. Rasulullah risaukan umatnya. Rasulullah risaukan umatnya pada akhir zaman. Maka sah apa yang dijelaskan oleh Rasulullah. Akhir zaman, kata Rasulullah, ad-dinul gharib wa sayaudu gharib, akan mengalami masalah. Agama Islam ini ganjil pada awalnya, aneh. Ya, sebab banyak orang sudah terpesong pada saat tersebut. Datang Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi memperbetulkan dan akan kembali dalam keadaan aneh. Buktinya terjadi zaman sekarang. Terjadi zaman sekarang. Sudah begitu aneh ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaman dahulu kala, kalau ayah dan ibu jelaskan kepada anak, duduk sini, maka anak pun tak akan banyak cakap, dia duduk. Zaman dahulu kala, kalau guru kita ajar kita bacanya a i u ba i bu ta ti tu, anak murid itu akan ikut a i u ba i bu ta ti tu. Zaman sekarang, kalau ayah dan ibu panggil anak datang sini, dijawab oleh anak, ada apa? Guru kalau ajar a i u ba i bu ta ti tu, kenapa panjang sangat? Ya? Zaman dahulu kala disebutkan dalam kitab-kitab adab, Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau duduk, bukan sahabat, burung mau terbang tu tak mampu nak terbang depan Nabi, terbang belakang Nabi, sebab tahu ini Nabi. Maka zaman dahulu kala, ayah dan ibu kalau duduk, anak tak berani lalu depan. Mau lalu belakang pun anak itu minta izin, "Mak, bapak, saya nak lalu, lompang lalu." 1000 kali anak itu jelas demikian, 1000 kali lah bapak itu akan pusing. Ya. Zaman dahulu kala, anak murid itu kalau nampak guru datang, kalau kabut anak murid.
Saya ingat sewaktu saya masih berada di pondok pesantren Zainul Hasan Genggong yang terletak di Jawa Timur sana. Pondoknya besar, sangat besar pondoknya. Besarnya pondok bagaimana? Dari Kembangan sampai ke Al-Junih, pondoknya besar. Rumah kiai di Masjid Abdul Razak. Masjidnya di mana? Masjidnya ada di Masjid Darul Aman. Itu pondoknya masjid. Kereta kiai keluar, kita sedang duduk di masjid menunggu kedatangan kiai untuk mengaji kitab tafsir. Begitu masuk kereta kiai ke pagar pondok, kita semua anak murid pusing menghadap kiblat dan tidak ada satu pun anak murid yang berani bergerak. Semuanya tunduk ibarat seperti ayam yang disembelih, tunduk dia. Sampai kiai naik ke masjid, sudah disiap mejanya kiai, buhurnya siap, airnya siap, kitabnya siap. Kiai ambil mic, Fatihah. Kita semua baca bareng, barulah kita bergerak, buka kitab, buka Al-Quran. Apa yang disebut oleh kiai ditulis. Begitulah kita di Hadramaut dulu. Hari Senin malam Selasa, jalsa tulis Senin, menunggu kedatangan Habib Umar. Ya, menunggu kedatangan Habib Umar, kita pastikan sebelum Habib Umar datang mejanya sudah siap, tempat duduknya sudah siap, apa keperluan Habib sudah siap, sound system sudah naik, kamera semua sudah siap. Bila Habib datang, kita semua diam, tak berani mau menjeleng tengok pintu Habib. No one does. Kita tunduk diam. Habib duduk, Habib pegang mic, barulah Habib bilang Fatihah ila hadratin Nabi, baru kita baca Fatihah. Barulah mula ada yang baca kitab, ada yang baca Quran, ada yang baca, disyarahkan oleh Habib. Dan kita mendengar apa setiap ucapan Habib kita tulis. Tidak ada satu pun yang berani, kalaupun tertinggal ucapan Habib itu, tak ada satu pun yang berani tanya, apa tadi Habib cakap? Tak ada. Kita nak tulis. Tak berani. Batu gunung tahu adab sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita batu ke? Kita bukan batu. Kita manusia. Kita ada mata, kita ada akal, kita ada nafsu. Maka kalau batu, batang pokok kurma, batu yang kecil-kecil boleh kenal Rasulullah, kenapa kita manusia zaman sekarang tak boleh kenal Rasulullah? Kenapa kita zaman sekarang banyak kurang adabnya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kalau sudah adab dengan Rasul kurang, bagaimana adab dengan orang tua? Bagaimana adab dengan diri sendiri? Sampai-sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Setiap kamu adalah pemimpin, dan setiap kamu akan ditanya atas kepimpinan kamu. Mampukah kita apabila ditanya oleh Allah untuk menjawab? Mungkin sekarang kita mampu sebab boleh bercakap. Tetapi apabila roh sudah dicabut oleh Allah, siapa yang mampu bantu kita? Kita berasal dari tanah dan kembali ke tanah. Pada saat tersebut tidak ada orang tua, tidak ada guru, tidak ada sanak saudara, tidak ada kaum keluarga, tidak ada anak murid, tidak ada jiran tetangga, tidak ada kekayaan, tidak ada pangkat, tidak ada harta, tidak. Yang ada pada saat tersebut adalah apa? Antara diri kita dengan Allah. Mudah-mudahan hadis ini memberikan kita, menambahkan keimanan kita kepada Rasulullah. Hadis ini menambahkan kecintaan kita kepada Rasulullah. Hadis ini menambahkan keinsafan kita kepada Allah. Hadis ini memasukkan kita dalam golongan orang-orang yang taubat atas segala dosanya. Dan mudah-mudahan hadis ini memberikan kita kesedaran, memberikan kita pelajaran, dan memberikan kita rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sama-sama kita berdoa berkat majlis Rasulullah, berkat rumah Allah ini, berkat para alim ulama yang pernah ada di rumah Allah ini. Kalaulah awak pernah nampak para alim ulama yang dulu-dulu di rumah Allah ini, dari hujung sana sampai ke hujung sana, sampai ke pintu yang diduduk oleh Habib Alwi Al-Kaf sana, takut bila tengok hebat-hebat para alim ulama tersebut. Tidak belajar luar negeri. Belajar di mana? Belajar dengan para alim ulama yang ada di dalam negeri kita. Cukup datang ke rumah mereka, cukup datang ke surau mereka, cukup datang ke pengajian mereka. Keluar dari rumah mereka, keluar daripada surau mereka, keluar daripada pengajian mereka, jadi orang alim yang besar. Dan orang alim yang bukan calang-calang. Sampai-sampai diperjelaskan, saya masih ingat, diperjelaskan, kalau kau nak tengok tafsir berjalan, tengok Al-Marhum Ustaz Abdillah. Cuba cek Ustaz Abdillah, belajar di mana? Ada belajar mana negeri? Tak, dalam negeri kita semua. Kalau kau mau tengok alimnya seperti Imam Syafi'i, tengok Habib Ahmad bin Muhammad Al-Sumi pun dah meninggal. Subhanallah. Kalau kau mau tengok Imam Nawawi mengajar, Imam Nawawi yang kita kalau belajar fikir disebut Imam Nawawi, tengok. Kalau kau mau tengok Imam Nawawi mengajar, hadirlah di pengajiannya almarhum Syekh Umar bin Abdul Al-Khatib. Sekarang tidak ada oleh manusia, satu-satu dipanggil oleh Allah. Dan ini musibah bagi kita, musibah bagi kita. Kenapa? Dalam hadis Allah, dalam hadis Nabi SAW menjelaskan apa? Allah tidak apa? Allah tidak mencabut ilmu, tetapi Allah menghilangkan para alim ulama. Maka kalau sudah tidak ada para alim ulama, dan yang memimpin itu adalah orang jahil, dan dipilih dia untuk menjadi pemimpin, dan dia akan berfatwa dengan kejahilannya, dengan kebodohannya, maka tunggu kiamat. Maka tunggu kiamat. Hakala para jemaah yang dirahmati Allah, mudah-mudahan ada barakahnya apa yang telah kita dengarkan bersama. Dan mohon maaf sekiranya terlalu panjang saya ceramah, terkasar bahasa dalam apa yang saya jelaskan, mohon maaf sebesar-besarnya. Dan saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada para jemaah sekalian, wabil khusus kepada Al-Habib Alwi Al-Kaf yang ada di samping kanan kita. Mudah-mudahan Allah panjangkan usia beliau, kurniakan beliau kesihatan, insyaAllah. Terima kasih juga kepada Maulana Khaja Muhammad Ali. Terima kasih juga kepada sahabat saya Ustaz Kauthar. Dan terima kasih kepada semua para jemaah yang dapat hadir di dalam majlis ini. Dan terima kasih kepada anak-anak majlis Rasulullah, tungkus lumus, pasang sound system, main hadrah, buat slide dan sebagainya. Dan terima kasih kepada para jemaah, ada yang menyumbang dari segi keuangan, ada yang menyumbang dari segi makanan, ada yang mengajak kawan-kawannya, ahli keluarganya untuk datang ke majlis. Mudah-mudahan kita semua dapat bahagian dari majlis Rasulullah SAW. Dan mudah-mudahan majlis yang akan datang pada bulan hadapan dapat kita teruskan lagi, dan dapat kita ramaikan lagi majlis ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala makbulkan semua hajat-hajat kita, ampunkan semua dosa-dosa kita. Amin. Allahumma amin. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها، وأنت خير الوارثين.
ولقد أشرت للعظيم أن أوصافه تعي القلوب تهيج الأشجان. والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون سلالا. لكن غبا في الصرائر قد دعا لمديه صفوة ربنا وحدانا. وإذ ابتسجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فكرنا ورجانا. للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا. مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الله حبانا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا. أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا. واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا. أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة العين الرضا ترعانا. واربط به في كل آل عملنا وحبال من ودى ومن أجاب نداءنا وذوي العقوق وطالبا أوصانا. والعاضلين وساعيا في جمعنا نحن بين يديك أنت ترانا. ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا. وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واجمع كل من عادانا. وانظر إلينا واسكنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا. واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلح الركبانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. آمين. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل هو الله أحد ليس كمثلي أحد لا تسلط علينا أحد ولا تهودنا إلى أحد. فأغننا يا ربي عن كل أحد بفضلي. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا من هو كريم ويا دليم يا حي يا قيوم يا أول يا آخر اقضي حاجاتنا. يا فرد يا سماد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا من هو كريم ويا دليم يا حي يا قيوم يا أول يا آخر اهدي حاجاتنا. يا فرد يا سماد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا من هو كريم ويا دليم يا حي يا قيوم يا أول يا آخر اهدي حاجاتنا.
ya fardu ya sama wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kabul insyaallah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa yang telah dibaca oleh Maulana Khaja Muhammad Ali. Dan sekali lagi terima kasih atas kehadiran para jemaah sekalian. Sampai kita jumpa pada bulan hadapan insyaallah. Akhir kalam dari saya, wabillahi taufiq wal hidayah, wabillahi wal inayah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.